Cada minuut ta pasa algo rond di nos cu ta impacta e perspectiva di mundo. Noticianan ta cambia constantemente den nos presente y ta acelera e futuro. Entrevistando e protagonistanan y ta presente na e momento y lugar corecto ta mira con noticianan ta impacta Aruba y e otro islanan den region. Islanan den Caribe desaroyando positivamente ta pone cu Hulanda y otro islanan den Europa tin mas bista riba nos. P'esei mes, AE News ta conecta bo cu mundo, informa bo y educa bo pa bo tin e informacion y noticia corecto. Aruba un bon dia felis mainta awe nos ta 21 di november 2022 nos ta bek despues di 2 siman di vakantie. Mi nomber ta Farah Boekhout y mi ta acompaña bo awe mainta pa informa bo cu diferente noticianan cu ta pasa rond di nos isla. Pa tur esnan cu ta na caminda pa trabou, cu ta sigui nos riba Radio Mas 5.1 y tambe esnan cu ta na cas, cu ta sigui e noticiero di E Arubiano News riba nos plataforma www.aenews.com, Facebook, Instagram, Twitter, podcast y TikTok, nos siguidornan fiel di Bonaire, Saba, Sint Maarten, riba The World at 7 y tambe na Hulanda. Danki pa ta cu nos awe mainta, nos ta pasa mesora pa e noticianan di dia. Parlamento di Aruba ta trata presupuesto di Aruba y na unda cu Minister di Finanzas Xiomara Maduro a presenta un nota di cambio. Na prome instante a entrega un presupuesto cu un deficit di 25 miyon florin. Gobierno a keda traha pa asina por haci cambio necesario pa asina, entre otro, por haci of por haña reduci e deficit y tambe pa por revisa e gastonan di gobernacion teniendo na cuenta pa entradanan por wordo adapta na locual ta e crecemento economico cu pais Aruba ta spera den e proximo aña. Di manera indica na prome instante, nos a entrega un presupuesto cu un deficit di 25 miyon florin y mester bisa cu gobierno a keda traha pa asina ora einan por haci cambionan necesario pa asina, entre otro, nos por haya reduci e deficit akinan, señor presidente, y tambe pa por revisa e gastonan di gobernacion, pero tambe teniendo na cuenta pa entradanan por wordo adapta na locual cu ta e crecemento economico cu pais Aruba e orinan ta spera den aña proximo. Esaki tur, señor presidente, ta cambia locual cu ta bira e presupuesto cu a keda entrega na parlamento y manera nos a trece dilanti caba, señor presidente, despues di 5 aña nos ta logra pa entrega presupuesto di pais Aruba na tempo conforme nos leynan dia 1 di september y p'esey di 1 di september pa awor akinan tin cierto cambionan cu ta importante y mi kier pasa un rato den kico e cambionan aki ta. Primeramente, señor presidente, mi kier indica cu nos a pone cambionan tambe den un infographic, manera a bin ta e custumber, caminda cu nos ta refleha y pone e informacion di mas importante di e presupuesto den un infografico, pa asina no solamente parlamento, pero tambe pueblo di Aruba por haya sigui esaki. E informacion mas importante den e cambio akinan ta, señor presidente, cu nos a logra na yega na un saldo financiero di 1% di surplus. Despues cu pais Aruba, pandemia a dal nos pais grandemente, cu despues cu na 2019 nos a logra un surplus chikito di 4 miyon florin, despues cu nos a bay, cu pandemia a himba nos na un deficit di 1028 miyon florin, señor presidente, caminda nos a cana un caminda cu no tabata facil, esfuersonan grandi di cual mi kier gradici e team cu ta asisti mi den e trabou akinan, nos ta logra awe pa presenta e cambionan pa presupuesto di pais Aruba por conoce un surplus di 1% cu ta ekivalente na 63 miyon florin. Señor presidente, mi ta pasa un rato den locual cu ta e cambionan akinan cu a hiba na locual cu ta bira e saldo financiero aki na 1%. Esaki, señor Presidente, e 1% aki sigur tabata e discusion cu tabata tin ultimamente, sigur na nivel, manera ta bisa, di supervision financiero, pero tambe dus na nivel di Reino, caminda cu tabata tin na october, perdon, na december 2021, caminda nos mester a prolonga locual cu ta bira e supervision financiero y hunto cune a prolonga e normanan di cual nos tabata ta den conversacion ainda ariba nan, pero cu tur e presion cu a bini mester a firma pa prolonga esaki pa no bin un bashi den locual ta e supervision financiero. Pero di otro banda, señor Presidente, cu protocol of sin protocol, nos a demostra seriedad ora ta trata finansa publico na e pais akinan. Segun Minister Xiomara Maduro, desde e prome momento cu a asumi e responsabilidad como gobernante den Gabinete Wever-Croes, como Minister encarga cu Finanzas, a trata na un manera serio y yega na un protocol na 2018. Y prome cu ora, na 2019 caba Gabinete Wever-Croes a yega na un surplus pa pais Aruba y na e mes momento ey tabata despues di 12 aña cu pais Aruba a conoce un surplus bek. Desde e prome momento cu nos a asumi responsabilidad como gobernacion, Gabinete Wever-Croes, pero tambe como Minister encarga cu Finansa, nos a trata na un manera serio, nos a yega na un protocol na 2018, nos a tene nos mes y prome cu ora na 2019 caba, nos a yega na un situacion di surplus pa pais Aruba y na e momentonan ey tabata despues di 12 aña cu pais Aruba a conoce un surplus bek. E surplus tabata uno chikito, señor Presidente, tabata 4 miyon, pero surplus ta surplus, señor Presidente. Despues di esey, e intencion tabata y nos a yega aki na sala di Parlamento pa presenta un presupuesto cu un surplus di 46 miyon florin, mi ta corda, na februari 2020, nos a yega aki pa 13 e presupuesto einan, pero na maart, señor Presidente, pandemia a drenta na pais Aruba y a laga atras un deficit grandi pa nos pais. 3 aña, nos a traha, señor Presidente, bou di hopi presion. Mi ta pone acento riba esey, bou di hopi presion, pero, manera m'a indica cu protocol of sin protocol, nos intencion y nos energia semper ta dirigi pa bienestar di pais Aruba y nos mas cu tur hende ta comprende pakico pais Aruba mester conoce situacion di surplus, pa motibo ta cu bo tin un debe grandisimo caba como pais, bo a caba di traha un debe grandi tambe cu Hulanda y tur esey tin un ta pone un presion hopi grandi di bo finansa publico y pa e motibo ey bo tin cu yega na un situacion di surplus na bienestar di pais Aruba. Señor Presidente, mi ta bolbe ripiti esey, na bienestar di pais Aruba. Sobre awe, señor Presidente, mi sa cu den discusion y debate publico, hopi lo bay bisa bo ta wak, ta paso Hulanda obliga nan na yega 1%. No. Señor Presidente, den bida aki, nos tur, ora bo ta traha e curason pa e pais, ora realmente bo ta stima e pais, bo no tin mester di presion di pafo pa bo sa kico ta bon pa e pais. Paso e presion cu bo ta sinti di paden, ta esun cu ta bay pone bo logra pa e pais. Wel, señor Presidente, esey ta locual cu nos a haci tambe. E presion di paden, cu ta traduci su mes di amor pa e pais aki, ta locual cu a pone cu awe nos por yega trobe den un situacion di surplus. Y mi no ta papia, señor Presidente, di mi so, mi ta papia di un ekipo grandi cu hunto cu mi a traha pa asina ora nos logra awe esaki pa nos pais, un situacion di surplus. El a exigi decision, señor Presidente. Pero atrobe desishonnan importante pa nos pais, pero tambe responsabel pa nos pais, señor Presidente. Den e reunion di Parlamento, Minister di Finanzas a trece padilanti e situacion financiero di Aruba, e cambio di nota y tambe e splicacion di surplus cu Aruba a conoce ultimamente. Minister Xiomara Maduro ta duna di conoce cu e ultimo surplus cu Aruba a conoce den 2019, pero Covid a bini y a manda nos finanzas atras. Pero asina mes, despues di 3 aña di pandemia, dus pa otro aña, Aruba por conoce un surplus y ta cumpli cu e supervision financiero tambe. Manera m'a cuminsa na indica, e ultimo surplus pa nos pais tabata na aña 2019 y nan mas cu claro, bo ta wak cu nos a haci un trabou serio, nos a yega na surplus nan, pero Covid ta bini y esaki ora nan ta manda nos atras di locual cu ta e trabou nan, pero asina mes, nos a keda traha duro y despues di 3 aña di pandemia, pa otro aña, Aruba por conoce e surplus aki nan y cu esaki tambe nos ta cumpli cu locual cu ta supervision financiero, pero mas importante, nos ta cumpli cu e bienestar di pais Aruba. E entradanan ta subi otro aña debi na crecemento economico y p'esey den nota di cambio aki ta contene e siguiente cambionan, dus basa ariba e ultimo pronostico di Economic Outlook di Departamento di Economia cu a keda cla recientemente, a adapta e entradanan di crecemento economico na 6,8%. Pues, compara cu locual cu a keda entrega na Parlamento anteriormente, esey ta un subida di 1,7%, dus nos a usa e tempo e 5,1% pa traha locual cu ta e presupuesto, dus awor aki nan nos ta adapta e entradanan, y esaki lo trece un entrada adicional di 57 miyon florin pa e presupuesto. Importante tambe, señor Presidente, ta cu ta introduci otro aña, na juni 2023, ta intencion pa por introduci e BBO na frontera. Señor Presidente, den discusion cu nos ta tin pa locual cu ta e introduccion di BTW na pais Aruba, nos a papia cu stakeholders nan, señor Presidente, y den cuadro di esaki tambe nos a haci cambionan cu ta necesario. Den e sistema di BTW, mas cu claro, ya caba esaki ta trece cune cu na frontera e ora nan ta paga esaki y esunnan cu ta usa pa handelsgoederen, dus nan ta por cobra nan fondonan back. Lamentablemente, señor Presidente, nos no tin locual cu ta e sosten politico pa introduccion di BTW, pero esey, señor Presidente, no a stroba nos den trabou pa sigui cu e trabou y tambe pa traha di un manera positivo, ariba locual cu ta e presion cu a bini pa e ora nan evita e introduccion. Y den esaki, señor Presidente, e presion di mas grandi ta parti di inflacion y esey ta algo cu mester a tene cuenta cu na pais Aruba, pero di otro banda, den dialogo tambe a bin dilanti e parti caminda cu ta indica cu, entre otro, mester por crea un level playing field, es decir, tur hende cu tin cu paga belasting na Aruba, tin cu paga belasting na Aruba pa asina ora nan tambe, ora di introduci otro tipo di belasting, pero of ora di trata cu tarifa di belasting tambe, pa esaki ora nan no mester ta necesariamente halto, y asina ora nan tin un manera bisa e cambionan por bay mas miho pa comunidad. Tambe tabatin parti di cobramento di BBO na frontera, algo cu prome cu pandemia ya caba e tempo ey a trece esaki padilanti di reforma fiscal na 2019. Ya na e momento ey caba a presenta e parti aki como reforma, pero na momento cu e pandemia a presenta a cambia e scenario aki y tambe e plan di reforma na e momento ey. Den tur discusion aki tambe ta tin e parti. Di cobramento di BBO na frontera, algo cu mi tin cu bisa si, señor Presidente, cu prome caba cu locual cu ta e pandemia, ya caba e tempo ey den locual cu ta e reforma fiscal na 2019, ya na e momentonan ey caba a presenta esaki como parti di e reforma, pero atrobe e locual cu ta e pandemia a cambia scenario financiero y cune tambe a cambia locual cu tabata ta e plannan di reforma na e momento eynan. Y pesey e ora eynan, por ehempel, un introduccion di BBO na frontera no a logra mas, pero si ta asina kinan, señor Presidente, teniendo na cuenta e situacion financiero, mirando tambe kico ta e, nan ta bisa, trahando positivamente ariba e criticanan cu a wordo treci dilanti, e ora eynan e decision a wordo tuma pa Conseho di Minister di Aruba pa asina e ora eynan pa crea e level playing field akinan teniendo cuenta cu algun ineficiencia economico cu tin na nos pais pa asina e ora eynan haya introduci e cobransa di BBO, BAVP y BAZV na momento cu ta importa producto, dus handelsgoederen, na Aruba. E BBO na frontera aki ta premira di drenta na vigor 1 di juni 2023 y lo trece orenan un entrada pa pais Aruba cu ta calcula na 15 miyon florin. Un otro punto tambe pa por crea entrada, señor Presidente, ta bay ta e introduccion di un fondo pa resiliencia y innovacion. E ta asina, e pandemia ta tin un impacto serio riba nos finanzas publico, pero tambe ariba e salubridad di nos pais. Pa nos por ta bon prepara pa un otro eventualidad, ta introduci un cobransa di 5 dollar na cada bishitante di nos pais, cu lo bay den e fondo pa resiliencia y innovacion. E cobransa aki, señor Presidente, lo ta bin na lugar di locual ta e Aruba Travel Insurance cu nos a conoce den e momentonan di pandemia. Di entrada aki, 35% ta bay pa e fondo di resiliencia akinan y 65% lo bay den caha di pais Aruba. Akinan nos ta premira e ora eynan di por haya 25 miyon florin. Señor Presidente, no solamente e entradanan, pero tambe e gastonan di pais Aruba a wordo traha riba esaki pa por reduci esakinan aun mas y pesey e ora eynan e gastonan di servicio y producto tambe ta wordo baha aun mas den aña 2023. Pues banda di e cambionan di entrada ta corta 13 miyon florin na locual ta e gasto den e post di servicio y producto di diferente ministerio di cual e ora eynan den locual cu ta e nota di cambio akinan tin poni kico nan lo ta. E lo mira e ora eynan cu e ta baha di 217 miyon florin e ta bira e ora eynan 205 miyon florin. Señor Presidente, mi ta entrega e nota di cambio den dje tin specifica pa cada un ministerio kico ta e cambionan cu ta bini y mas cu claro nos ta presenta tambe locual cu ta bira e infografico pa asina e ora eynan Parlamento y pueblo en general por mira kico ta e cambionan cu ta wordo poni den esaki, si mi por just duna un bista. Mesun rosea Minister Xiomara Maduro ta elabora riba diferente gastonan y entradanan di pais Aruba. Loke ta realidad ta cu entrada di pais Aruba ta subi y gastonan ta baha. Por ehempel, e gastonan di locual cu ta servicio di producto di 2217 miyon e ta bira 205, e gastonan di interes ta keda mesun cos ta 250, gastonan di locual ta subsidio ta keda mesun cos 214, gasto di locual cu ta impuesto directo ta subi, e tabata 468 e ta bira 477, locual ta perdon, locual cu ta entrada di impuesto indirecto ta subi e ora eynan di 684 e ta bira 715 miyon. Locual cu ta inversion ta keda mesun cos, 20%. Fiansa pa estudio tambe ta keda mesun cos, ta 26 miyon. Y locual ta gasto di personal ta subi cu 1 miyon, e ta 459 miyon, e ta bira ora nan 460 miyon. Locual cu ta e necesidad financiero, e ta baha di 1414 miyon, e ta bira 1325 miyon. Y locual cu ta e saldo financiero di pais Aruba, e deficit cu tabata 25 miyon, equivalente na 0.4% di nos GDP, esaki e ora einan ta bira un surplus di 1% di nos GDP, cual ta 63 miyon florin. Señor Presidente, pa locual cu ta entrada, entrada e ora einan di pais Aruba ta subi di 1532 miyon florin, e ta bira ora einan 1607 miyon florin, y e gastonan di pais Aruba ta baha di 1557 miyon florin, e ta bira 1544 miyon florin. Señor Presidente, esaki ta e nota di cambio di cual nos ta presenta awe na Parlamento di Aruba, di un presupuesto, señor Presidente, cu mi mes ta considera uno cu ta historico. Historico pakico, señor Presidente? Pa cuminsa, nos a brinda tur respet cu por tin na Parlamento door y tambe na nos leynan, caminda nos ta entrega esaki despues di 5 aña. Nos ta entrega un presupuesto ariba e dia, a bisa na ora, e parti dus indica, un presupuesto di cual un team y sigur lidera pa nos minister president Evelyn Wever-Croes, caminda cu tur e coleganan den ministernan, pero tambe departamentonan a traha cu alma y cuerpo, pa asina ora einan por yega na un presupuesto caminda cu nos ta haya e balansa entre atende cu e gastonan di gobernacion, percura pa por tin e fondonan tambe pa inversion necesario na pais Aruba, pero importante tambe pa Aruba por conoce e entradanan, caminda cu ta duna ora einan un balansa cu ta bay den parti di surplus cu ta hopi necesario pa un pais manera Aruba, cu largo tempo ta conoce un situacion di debe grandisimo y di cual den pandemia tambe nos mester a haya nos mes ta traha un debe pa nos por a percura cu awe Aruba por ta caminda nos ta. Paso, señor Presidente, hopi hende ta lubida cu e panorama cu nos tin, cu nos ta mira tur dia, ora nos sali for di nos cas, pero tambe paden di nos hogar, lo por tabata uno hopi diferente si no a tuma accion den e situacion di e pandemia, señor Presidente. Den otro noticia, Partido Red Democratico a yama un conferencia di prensa di caracter di urgencia. E motibo di esaki ta cu Red por a tuma nota cu a trata presupuesto di pais Aruba 2023 5 a cana caminda na Raad van Advies. Ricardo Cruz di Partido Red, para dilanti di edificio di gobernador, ta duna di conoce cu tratamento di presupuesto y tur ley tin un procedura ancra den nos Constitucion. E motibo pa esaki ta pasobra cu na e momento aki a trata presupuesto di pais Aruba pa aña 2023. Tratamento di presupuesto y tur ley tin un procedura ancra den nos Constitucion. E ta asina cu e presupuesto aki tin cu pasa directiewetgeving, e tin cu bay tambe pa Raad van Advies, caminda Raad van Advies mester duna su conseho y pa despues esaki wordo trata den Parlamento, tanto di parti di gobierno como Parlamento hunto, pa asina aki nos participa pa nos satisface exigencia di nos Constitucion pa e tratamento di ley cu ta conta pa tur hende. E presupuesto ta un di e sorto di ley aki cu yama un landsverordening. Den e tratamento di presupuesto aki, gobierno a presenta un nota di cambio. Atrobe ora esey ta significa cu e presupuesto mester bay back Raad van Advies pa haya un conseho pa despues e wordo trata den Parlamento atrobe. Esaki no a tuma lugar. Esaki ta algo contra nos Constitucion. I despues ku esaki tuma lugá ta resta solamente un persona ku te ainda mester firma pa aprobá e presupuesto aki òf keda sin firma pa no aprobá e presupuesto aki, esei ta gobernador di pais Aruba. Tur hende sa ku den pasado ya tabata asina ku gobernador a yega di nenga di firma un presupuesto, tabata tin yen manifestashon, eks prome minister señor Mike Eman a bin welga di hamber, etcetera, etcetera. Awor akinan nos tin un situacion caminda cu manera mi a splica, un nota di cambio a wordo presenta pero no ta manda e presupuesto bek pa Raad van Advies pa cumpli cu locual ta hancra den nos Constitucion. Esaki no ta prome biaha cu esaki ta tuma lugar. Esaki a tuma lugar den pasado caba cu casi nos di Partido Red Democratico ta conclui cu e mesun actornan cu a haci esaki den pasado ta e mesun actornan cu awor aki ta den Parlamento tratando cu e presupuesto. Anto ku ta algu ku no por wòrdu akseptá, nos ta deseá pa señor gobernador pone atenshon riba esaki, defendé nos konstitushon, para pa nos konstitushon i niun momento so permití algu asina kinan tuma lugar. Tambe Rudy Lampe di Red pará dilanti oficina di gobernador di Aruba ta pa duna sosten publico na institucion di gobernador pa e para firme pa e principio di bon gobernacion. Segun Rudy Lampe, e institucion di di gobierno of e institucion di gobernador ta e ultimo refugio cu pais Aruba tin pa para pa bon gobernacion. I loke a sosodé ta un akto di mal gobernashon i historia ta ripití i nos no kier p'e ripití manera a sosodé den pasado. E mesun partido mep bou di gobièrnu apsoluto na aña 2006 pa mesun asuntu di BBO a hasi e mesun kos. Nan a bin ku un nota van wijziging ora di aprobá e lei di BBO, anto nan a argumentá ku nos konstitushon ta bisa ku na het horen van de Raad van Advies, anto nan a bisa no ta pará na het lezen van een advies van de Raad van Advies. Mira kon nan a bypass nos konstitushon. Anto nan a keda sin manda e nota van wijziging ku kambionan drástiko pa loke ta e lei di BBO na Raad van Advies. Nos e ora ei a manda un karta fin di desèmber pa e minister di Hulanda ku ta regardá asuntunan di Aruba i bis'ele ku e lei di BBO a wòrdu aprobá antikonstitushonalmente. Raad van Advies a drenta den un disputa ku gobièrnu e tempu ei. Anto Raad van Advies a pidi un konseho di un staatsrechtsgeleerde, Meester Borman, pa bin ku un konseho riba e diskushon aki. Anto e konseho a drenta dia 20 di februari 2007 i el a bin na Parlamento dia 7 di mart 2007. E konseho aki ta un kapítulo importante den nos historia konstitushonal i nos no tin duda ku señor Gobernador i su staf hurídiko ta na altura di e konseho aki, pasobra DWZ ta konsiderá un di e puntonan kardinal den nos historia hurídiko e konseho di Borman i tur hende por wak e pasobra e ta públiko. Bai buska Jaarverslag Raad van Advies 2006, 2007, anto bo ta haya 14 página di e konseho di Borman. I kiko e konseho ta konkluí? E ta bisa ku mester tin un konseho por eskrito, pasobra horen van de Raad van Advies no ke men manera partido mep a bisa ku ta horen, mester tin un konseho por eskrito i den e kaso di e lei di BBO mi ta sita akinan e konseho aki ta bisa, Aangezien het motief voor de overbrenging van de bepalingen uitsluitend was het vermijden van tijdverlies verbonden aan het horen van de Raad van Advies, lijkt er sprake te zijn geweest van eigenlijk gebruik van het instrument van de nota van wijziging. Claramente e jurista Borman ta bisa akinan cu a has a manipula e partido di mep e tempo ei a manipula cu un asunto serio y cu e nota van wijziging bo no por bisa pasobra no tin tempo mi no ta mand'e pa Raad van Advies. Anto den e mesun conseho aki anto p'esey nos ta para akinan e conseho ta bisa lo siguiente, Minister Borman ta aclara si una bes cu gobernador a firma y a publica e ley, e ta drenta na vigor y nos tur mester cumpli cu e ley. Den otro noticia, Prome Minister Evelyn Wever-Croes den tratamento di presupuesto di Aruba a contesta pregunta di parlamentario Hendrik Tevreden, na unda cu oposicion no a papia di caso Avestruz. Prome cu tur cos, Prome Minister Evelyn Wever-Croes a pidi parlamentario Miguel Mansur su opinion riba henter e caso di Avestruz. Parlamentario Tevreden finalmente a trece padilanti cu oposicion no a reacciona riba e caso di Avestruz. El a trece un disertacion hopi interesante dilanti, pero principalmente cu nos no a scucha di oposicion ainda. Pues kinan? Señor Miguel Mansur, te yama bo nomber, bo por pidi persoonlijk feit. Lanta y bisa e pueblo ki kico ta locual abo ta pensa di e caso di Avestruz. Lanta, señor Miguel Mansur. Danki. Mansur ke mi ta asumi un persoonlijk feit. Sí, danki voorzitter. E prome minister di Aruba a insinua cu mi no vocifera despensa unda mi ta para riba caso Avestruz. Mi a kere mi a haci esey den primera tanda. E mi ta warda e veredicto di e caso, pero mi ke bisa esaki, na Aruba of na cualke otro pais, ora bo tin un ex mandatario Dilante korte, akusá di korupshon, e keda kondená, sigur ta algo pa kondená i sigur ta algo ku ta reflehá malo riba nos pais i nos polítika. Ata mi punto di bista. Danki, señor Mansur. Palabra su Excelencia. Mi ta kere ku esaki ta mustra nos e kara berdadero di e parlamentario. Pasobra den kaso di Arubahuis, tur hende wòrdu kondená kaba. Tur hende korupto. Te hasta ami el a yama korupto, señor presidente. Anto awor, avestruz ku tin un sospechoso. Kòrda bo Arubahuis no tin sospechoso. Tin un investigashon. I awor, kiko ta bin? No, ban warda, ban warda. Nos a skucha, pero ban warda. Oke, at least el a bisa algu. Tambe pa loke ta trata e caso di Kukwisa ta un caso sumamente preocupante pa pais Aruba. Prome Minister Evelyn Wever-Croes a trece padilanti den Parlamento cu caso Kukwisa ta similar na esun di avestruz di Benny Sevinger. Tin investigacionnan den terenonan di huur, tal bes no tabata tin placa envolvi, pero tabata tin voto envolvi. Unda cu Marisol Lopez Tromp A kampañá ku un stapel di papel di kas pa kas unda ta yega na e siudadano i ta puntra si nan a haña huurgrond kaba, segun Prome Minister Evelyn Wever-Croes. Marisol Lopez Tromp ta sospechoso den e kaso di Kukwisa. Parlamentario Marisol Lopez Tromp, sospechoso den kaso Kukwisa. Kaso Similar na esun di avestruz di Benny Zievinger, señor Presidente, investigacion riba tereno di huur. Tal vez no tin placa envolvi, ta tin voto envolvi. Campaña cu un stapel di papel cas pa cas, ta yega na un hende, Bahaya bo huurgrond caba? No, mi ta zorg bo haye. Ta ni den gobierno mas, ta ni den parlamento mas, el a worde retira di trabou. Parlamentario Marisol Lopez Tromp nunca a expresa su mes riba e caso avestruz, señor Presidente. Bo ta kere awe e ta pidi un persona feit sintá aki nanan, kabes abou, kabes bahá, bisa algo di kaso avestruz? Tampoko, señor presidente. Anto, no, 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 mi ke men duna mi chèns. Benny Zievinger a entregá keho kontra Marisol Lopez Tromp, señor presidente. Benny Zievinger a bisa ke el a entregá keho kontra Marisol Lopez Tromp pasobra, segun Benny Zievinger, Marisol Lopez Tromp a haya diesshete miyon florin pa un transakshon di tereno. Señor Presidente, hopi tempu pasá, tempu ke tabata minister di mep, ta papiando di ki tempu esei tabata ta, 2004, 2005, señor Presidente? Con hues a yama e tipo hendenan ki stinkend rijk, señor presidente? Benny Zivera a entrega keho contra Marisol Lopez Tromp. Marisol Lopez Tromp a sinta aki den. M'a menciona su nomber cuanto biaha? Cuatro biaha? Spliké, mencion'é un biaha mas. No ta pidi persoonlijk feit, señor presidente. Cu esaki, tin un dicho ta bisa, Wie zwijgt, stemt toe. El a zwijg y stemt toe pa Kukuisa. Ku ta un kaso di korupshon di huurgrond ku bo mester tin bèrgwensa paso tin hopi hende na Aruba wardando añas pa haña nan tereno huurgrond, hendenan humilde ku tin derecho di hañ'é i aba pasa nan dilanti i regalá huurgrond na hendenan ku no ta ni tanto tempo ta warda. Esei ta kaso ku Kuisa, señor presidente. Esei Marisol Lopez Tromp ta sospechoso den dje. Ku su silensio e ta atmitié. Pero mi ta bai mas leu. E akusashon di Benny Zievinger kontra dje di djeshete miyon florin pa transakshon di tereno, señor presidente, e ta atmitiendo. Si ta keto sinta akinan. Persoonlijk feit ta algo wak parlamentario Mansur a hasi uso di dje? E no. Mi zwijg stem toe. Anto awe pueblo ta wak e kara berdadero di un persona ku a hiba kampaña ku integridat, señor presidente. Ku a bin pa spiritu, señor presidente, awor e spiritunan ta saliendo. Otro noticia, den Allegra Bistro, situa den Courtyard by Marriott Aruba Resort, a tuma luga e prome meet and greet cu Arubaanse Voetbal Bond, cu e miembronan di prensa. E tabata un anochi placentero unda cu presidente di AVB, señor Randolph Laclay, a habri e anochi dunando palabra di bon bini y gradici e miembronan di prensa pa nan presencia. Señor Laclay a introduci e seis miembronan di bestuur. AVB tin su staf cu ta haci trabounan diario y di cual desde januari di e aña aki señor Hubert Solognier a bira secretario general di AVB. Un meet and greet with the press, esaki di Arubaanse Voetbalbond hunto cu medionan di prensa. E biaha aki nos a opta pa haci algo di e manera aki, un tiki mas informal, unda bo por intercambia y papia y asina tambe sera conoci cu Arubaanse Voetbalbond, di cual lo mi bay introduci tanto miembronan di directiva y algun staff aki un rato. Mi ta kere tambe cu mirando tur e proyectonan, plannan cu ta bin ta bay cuminsa vooral E siklo nobo despues di mundial aki ta hopi importante pa nos tin bon kontakto ku medionan di prensa i pa asina boso tin tur informashon pa lokual ta trata futbòl di Aruba. Pasobra kon ku bai bin, ami ta sigur ku futbòl ta e deporte mas grandi i mas bunita akinan na Aruba i na mundu. Si boso no ta di akuerdo ku mi, ya, mi ta purba konvensé boso ku ta asina tòg. Ya, manera boso tur konosé, e kabayero einan, esei ta mi persona, Randolph Laclay, presidente di Arubaanse Voetbalbond. Mi konosé boso, mayoria di boso kaba. Hopi biaha ta ami ta esun ku ta sali dilanti, ya, komo president e kara di e federashon i ta esun ku ta hiba palabra. Pero pa mi mes, komo president, esaki ta e mensahe ku semper mi a hiba. E no ta ami so, no ta un persona so e ta. Arubaanse Voetbalbond ta trata di un team grandi completo di mas persona y akinan nos ta mira e miembronan di bestuur. Ya cu ta hopi importante pasobra e miembronan di bestuur ta esnan cu hunto cu e president ta sinta discuti y wak kico ta e plannan, kico ta miho pa e futuro di futbol. Y mi tin cu bisa cu mi ta sumamente contento di por conta di un team ku ta den bestuur ku tin konosementu, ekspertisio amplio den diferente áreanan i ku esei ta pone nos tambe ku nos por forma un bon teamwork i tambe asina yega na un mihó trabou pa yuda futbòl di Aruba. Mi kier a djis introdusi na banda links akinan e miembronan di bestuur ku ta presente, señor Frans Dijkhoff, si bo lanta para pa asina nan por sa ken ta Frans Dijkhoff, persona ku hopi eksperiencia den direktiva. Especialmente riba e area di refri y esey ta hopi importante. Tambe nos yama dilanti Rosmin Cruz, tambe miembro directiva, hopi experiencia, hopi experticio den parti especialmente futbol femenino y esey tambe ta algo cu nos ta bay traha hopi riba dje, locual ta bin mas informacion dje esey aki rato. Tambe nos ta introduci un dje miembronan cu un persona cu a bira miembro directiva aña pasa. Gita Jali Kemlani, nos ta yama e Gita, a nos a bruha den e nomber, Gita Kemlani, ya, miembro bestuur, hopi hopi activo den futbol huvenil y tambe den e parti comunicacion cu ta sigur sigur hopi importante. Nos tin tambe presente Mildred Wever, ya, otro persona ku hopi eksperiencia, hopi konosementu, tambe parti di futbol femenino, tambe hopi trahadó hopi duro pa lokual ta futbol eskolar. I nos tin Howard Hart. Howard Hart, un miembro nobo di bestuur, eksperiencia den IT, tremendo talento, gran futbolista, forma parti di selekshon di Aruba. Ku a koe medaya di oro di Weganan di Reino 2003. Mi ta kere ku su konosementu i su amor pa futbòl tambe ta kontribushon grandi pa futbòl di Aruba. Tur e miembronan direktiva aki pasá e meet grita si bo kier konosé mas di nan, hasi nan pregunta riba kua tópiko ku tin, por fabor nan ta aki nan presente, bo por siña konosé nan mihó i si den futuro bo mester kontakto di un di nan, nan ta aki nan presente. Ya, esei ta hopi importante. Manera mi a bisa awor ei, nos tin e bestuur, e presidente ku su direktiva, pero AVB tin staf tambe, personanan ku henter dia ta bezig ta yuda e federashon ku e trabounan. Nos no por a trese tur e staf ku ta traha na AVB, pero si nos ta trese esnan ku sigur sigur mirando e futuro di futbòl pa lokual ta bin e foral den aña 2023, nos a yama E staf mas principal prome ta e secretario general Hubert Solagnier, e persona cu ta lanta na AVB y ta e ultimo cu ta sali den oficina, esey ta e trabou di secretario general, esun cu ta responsabel pa tur e trabou cu tin tuma lugar y esun cu tin cu bin informa bestuur kico tur a tuma lugar y asina bestuur por discuti cune y wak kico mas nos tin cu haci. I tambe a trese awenochi pa boso tres miembro di staf, ku sigur boso a tende nòmbernan aki kaba. E promé ta Diane Wiersma. Diane Wiersma tin dos aña ta traha ku Arubanse Futbol Bond, foral pa e parti di futbol femenino i mi ta kere nos tur sa ku E ultimo añanan e futbol femenino tabatin un crecemento enorme, esey ta mustra tambe den e trabou grandi cu e ta haciendo y recientemente nos a nombre tambe despues di delibera esaki cu FIFA como e FIFA Forward Project Manager. Kico esaki ta encera? Tur e proyectonan cu nos ta bay ehecuta a base fondonan di FIFA e ta esun persona contacto principal entre AVB y FIFA. Y nos tin tur confiansa cu e lo haci un tremendo trabou eynan tambe. Un otro cara cu tambe un yong den nos organisacion cu tin un trabou enorme su dilanti cu awor kinan ta Technical Development Manager, ya, un funcion sumamente importante pasobra e ta trata pa futuro, ya, e desaroyo, esey ta e parti mas importante di futbol. Yama dilanti David, nos ta conoce como Api Abdul. I mirando ku pronto kon ku bai bin e kara di futbòl, kiko nos tur ta wak meskos den tur pais na mundo, nos tur sa esei, ora nos papia di futbòl Brasil nos ta pensa riba e selekshon di Brasil, ora nos papia futbòl di Hulanda nos ta pensa riba e selekshon di Hulanda, i ora nos papia di futbòl di Aruba nos ta pensa riba e selekshon di Aruba tambe ku tin kompromisonan ta biniendo, p'esei nos tin presente tambe Marvick Bermudez ku ta nos bondscoach di Aruba. Hubert Solognier, sekretario general di AVB Nobo, ta e persona responsabel di tur e trabounan ku ta bai tuma lugá, tambe di informá bestür di loke ku ta tumando lugá pa asina bestür por disidí ku riba kiko mas nan por hasi. Segun Hubert Solognier, AVB ta independiente di Finals System Program, fap, awor e ta yama Forward. Esaki ta kaminda ku AVB ta haña sierto fondonan pa operashon di AVB, pero tambe pa proyektonan. Awoki AVB ta nos ta dependiente di FAP, di e Financial Assistance Program, awo el a bira yama Forward bou di e presidente Infantino nobo i esei ta ku nos ta haña sierto fondonan pa nos operations i tambe pa proyektonan. Awor aki nos tin Forward un punto sero, dos punto sero i tres punto sero ku nos no por touch kuné te ora nos por unlock nos stadium. I ta asina ku un bes nos por tin nos stadium traha nos por pidi fondonan ku ta available pa Aruba ku nan tin wanta pa nos por tin mas proyektonan going. Pero asina mes nos ta haña kada aña ora nos entrega nos relato finansiero nos ta haña e fondonan pa nos por drai operashon, paga empleadonan, cumpli cu nos competencia, nos academianan, ke ben nos tin un placa cu nos ta haci pa e parti operacional. E personal mes di AVB ta su kostonan, nos tin awoki 12 empleado riba payroll i tambe bo tin ku kumpli tambe ku tur e kosnan ku ta bin kuné ku awoki nos ta nos ta in place paga su SVB, nos tin ku paga belasting, ke men e tin su kostonan kuné i e ta algu si ku e ta bon e ta gebudgeteerd awo, nos tin nos budget in place i ta ku danki na e fondonan di FIFA aki nos por kumpli ku esei i a bai den e parti mas bo ta bisa profeshonal ku Bo tin un staf ku bo traha pa bo. Awoki e parti ku mester balansiá ta ku mayoria di nos stakeholdersnan ta èngelik voluntario. Anto awoki nan ta wak tòg AVB komo un parti ku nan tin e fondonan i e ora ta bira muilik pa haña voluntario pa traha pa AVB i mayoria biaha nos tin ku paga pa nos bo ta bisa operationsnan. Sí, no awoki ta supuestamente e ta no supuestamente e ta bayendo bon. Y den futuro ta mustrando tambe cu financieramente cu e cosnan ta bay lora bon un bes nos por unlock nos stadium. P'esei ora e fondonan ta worde disponibel pa nos por hinca nan den proyecto cu por traha riba e desaroyo di futbol. AVB a keda invitá dor di organisashonnan di Kòrsou ku ta organisá ABCS Cup ku ta trata Aruba, Boneiru, Kòrsou i Sürnam. E formato di e ABCS Cup Di e aña aki ta un poko diferente ku aña pasá. E hungadó lo mester ta un hungadó lokal ku pasport hulandes, pero e aña aki ta ku e hungadó lokal tambe ta partisipá, dus e kompetensia lokal di Divishon di Honor, pero e por ta un kombinashon tambe di diestres hungadó ku ta ku tin pasport hulandes i sinku hungadó ku no tin e pasport hulandes. Segun Marvick Bermudez, esaki ta un dje kambionan ku tin den e formato. Ok, AVB a wordo invita door di e organisacion di Corsou cu ta organisa ABCS Cup, dus Aruba, Bonaire, Corsou cu Surinam. E formato di ABCS Cup e aña aki ta un tiki diferente. Aña pasa nos a hungele cu full hungadornan local, pero paspoort Hulandes. E aña aki e ta. Ku hungadónan lokal, dus di e kompetitsi lokal di Divishon di Honor, pero e por ta un kombinashon di diestres hungadó ku tin pasport hulandes i sinku hungadó ku no tin pasport hulandes. Dus esei ta un kambio ku tin den e formato. E biahe ta pa dia bintikuatro di novèmber te ku dia bintishete di novèmber na Kòrsou. Nos promé wega ta kontra e selekshon. Di Kòrsou. Lógikamente dor ku nan ta organis'é, dus e formato ta pa tur hende, dus Aruba, Boneiru, Kòrsou i Sürnam tin e mesun opshonnan di selektá diestres hungadó ku pasport di nan pais i sinku hungadó internashonal mo di bisa, pero ku ta hunga den e kompetitsi lokal. E ta atraktivo pa Aruba? Mi ta kere in het algemeen e ta atraktivo pa e pa e kompetensia. Pasobra ya bo tin hungadónan internashonal ku tin vários aña kaba ta hunga den nos kompetitsi lokal i kiko mas tin pa nan. I al final mi ta kere si nos ta realístiko den e último añanan aki e hungadónan internashonal aki a beteken hopi pa nos kompetitsi lokal. Dus mi ta kere in het algemeen e ta hasi e ABCS Cup mas interesante. Kon prepará e muchanan ta pa bai nan a hasi nan training nan, nan ta kla mentalmente pa e kompetensia? E preparashon in het algemeen no a bai 100% manera mester ta, pakiko nos kompetitsi ta andando, anto e aña aki AVB a cambia e formato di e competitie haciele mas interesante. Pakico mas interesante? Antes nos tabata hunga dos rond y despues cuatro team ta clasifica pa playoff. E aña aki nan a haciele cu den e prome ronde caba di e dies ekiponan seis ta clasifica bay division di honor oro. Di e seis ney despues ta clasifica cuatro cu ta bay hunga e playoff y despues di e cuatro ney ta bay hunga e dosnan. Dus e competitie a bira mas trempan, mas interesante cu ta pone cu aan het begin nu e clubnan ta un tiki mas cauteloso pa duna e hungadornan e libertad pa bay train seleccion pasobra nan tambe tin nan belangennan y alaves tambe cu ya dor cu nos competitie ta un competitie amateur bo tin hopi hungador cu tin cu traha warda, cu tin un famia, dus cu tin cu haci un keuze. En principio nan ta train tres biaha pa siman cu nan club, nan ta hunga un wega. ku nan club ku ta cuatro compromiso caba y un compromiso extra ku seleccion, dus e ta bira pasobra en principio nos mester ta realistico kico e futbolista ta haña a cambio. Den e mundo di awendia e ta un keuze ku e tin ku hasi, traha extra, traha overtime, dedica tempo na mi famia of bin train seleccion. Dus e no ta facil y esey a hasi ku e preparacion no a bay manera desea, pero na momento ku nos a train mi por bisa si ku e hungadónan presente a duna 100% y esey tog ta duna mi un goed gevoel in de zin van ku e hungadónan ku tin e posibilidat pa representá nan pais, nan ta nan ta willing pa hasi el. Awoki ku e hungadónan ku no tin pasport hulandes aserka a hasi e team tambe naturalmente un poko mas fuerte. Dus esei ta bai hasi e kompetensia un tiki mas interesante tambe mi ta kere. David Abdul ta Technical Development Manager di AVB y a drenta AVB dos aña pasá komo Academia Coordinator. A lanta diferente akademia i selekshoná nan ku U diestres, U diesinku, U dieshete, U binti i awor tin un luna trahando den e posishon nobo ku ta mas den desaroyo di futbòl i hóbennan den diferente área manera kampionato, coaching, women's football, departamento di refri i akademia. Segun David Abdul, ta mira un kambio pero no ta mira esaki muchu den hoofdklas, pero sí ta mira e kambio den e muchanan mas hóben. Sigur mi a drenta AVB dos aña pasá komo Academy Coordinator, komo ku e trabou pa lanta Academy, selekshonnan di U diestres, U diesinku, U diesshete, U binti. I awor ki mi tin un luna trabahando den mi posishon nobo ku ta ku ta mas den desaroyo pa desaroyá futbòl di e hóbennan den diferente departamento, dus kampionato, coaching, women's football, referee department i academy tambe ku ta kai bai mi. I sigur bo ta wak ku bo ta wak un un kambio. E kambio bo no ta wak e dirèkt den den e hoofdklas, pero si den e muchanan un tiki mas yòn i i i e trabou ki ta ta tuma un tiki pasenshi pa bo wak e frutanan. Ora bo traha riba un vishon ku ta un tiki mas leu, bo no ta wak e frutanan di bia, e no ta un sprint, e ta un maraton i esei ta e pasenshi ku bo mester tin. Pone bo meetmomentonan pa wak bo sa. Kon e ta bayendo i pa asina bo sa tambe kiko e futuro por brinda bo. Pero sigur nos ta positivo di e plannan, e proyektonan ku nos tin ku ta bai bini tambe pa Aruba i esei ta hasi ku nos ta riba bon kaminda. Kiko falta? Bon, falta mi ta kere ku ku no falta hopi. Mi ta kere e parti mas importante e parti di infrastruktura. Si bo bisa bo sa pa nos tin nos mesun veld. Awor aki nos tin tres stadion, kuater stadion, pero hopi hende ta hasi uso di dje. Bo sa tin bia nos nos tin un training, nos no por train pasobra e veld ta bezet. Dus bo ta wak ku e e aanvraag ta hopi grandi pa pero no tin sufisiente luga. I i si AVB por tin su mesun veld mi ta kere esei lo por yuda hopi pa pa uiteindelijk yuda e desaroyo. Dus mi ta kere si algo falta ta esei. Pero for de rest nos tin tur e materialnan, e toolsnan, nos tin Coca, FIFA cu ta support nos den nos proyectonan, nos tin e vision, nos tin e mision, dus den e parti ey mi ta kere cu nos ta riba bon camino. Boso ta kere cu AVB a construi hopi deportista di futbolista cu boso a logra boso meta cu uiteindelijk nan ta un profesional den exterior? Boso a keda vigilá e muchanan aki, boso ta orguyoso di nan i ku bo bisa ta produkto di ABV? Bon sigur, nos ta monitor tur nos hungadónan. Kere si bo lanta komo hóben Aruba, nos ta monitor bo si bo bai afó, pasobra uiteindelijk nos ta buska busk'é pa selekshon nashonal. Tin algun hungadó awor aki mes ku a bai Feyenoord, dos mucha yòn ku a sali di FCA. Par di aña pasá tambe tin un par, ta tin un par tambe ku a bai. Dus nos ta monitor nan desaroyo i esei ta eigenlijk loke nos ke. Como nos ke pa mas mucha haña un chèns ei fonan, pasobra na Aruba nos por desaroyá te un bepaalde hoogte. Mi ta kere semper pa bo bira mihó bo mes hunga ku hungadónan ku ta mihó ku bo i e challenge ei ta importante i esei nan ta haña den eksterior. Dus sigur pa nos ta algo. Pa nos ta algo hopi importante ku nos por brinda e muchanan un oportunidat den eksterior. Mas hungadó nos tin den eksterior, ta mas hungadó ku aki par di aña nos por buska bek pa nos selekshon nashonalnan. Ya ku abo ta bezig òf abo ta e head ku ke mira pa futuro, kon bo lo ke mira AVV òf gruponan di futbòl di Aruba òf nos hóbennan di Aruba aki tres òf aki sinku aña? Unda bo ke mira AVV para? Bueno, unda ami ke mir'é e ta ami ta traha vanuit un strategisch plan, pa e bestuur tin un strategisch plan ku tin su vision, su mision mará na dje i ami ta voer uit e strategisch plan. Ami ta sòrg pa e departamentonan por por hasi loke tin skibí eiden tambe kon nos por desaroyá futbòl mihó i i sigur ami ke wak Aruba subi di FIFA ranking. Mi ta kere esei ta un parti ku bo por measure Kon bon bo ta bezig y tambe futbol ta parti den dos, bo tin mes futbol cu elite futbol, elite futbol ta e hungadornan un tiki mas talentoso cu ke yega un tiki mas leu y bo tin esunnan cu ta un recreacional tambe cu ta mes futbol cual ta 90% di bo futbol na Aruba y nos ke pa e grupo ey tambe crece pasobra bo tin threatsnan di otro deportenan loke ta beach tennis, baseball, dus nos ke zorg pa mas hungador posibel hunga futbol. y pa cada aña e grupo ey crece y den si e grupo di mes crece vanzelf e elite tambe por crece pasobra di mes nan ta schuif bay elite ora cu nan ta asina bon dus esey ta e vision cu nos tin y pa asina nos por wak nos futbol mehora. E clubnan ta coopera cu bosnan? Bon e clubnan e clubnan sigur ta coopera pasobra nos ta coopera cu nan mi ta kere e ta e ta both ways vooral ora di seleccionnan cu bo tin cu yama hungador e hungador ta di e club. Dus e no ta di e seleccion, di e club e ta. Y y sigur nos tin un bon comunicacion cu e clubnan. Mi ta kere esey ta primordial pa bo tin esey. E comunicatie ta algo importante cu nos ta trahando miho riba dje. Meet cu e coachnan, cu e clubnan y pa asina na final e e hungador ta central. Dus esey ta e parti mas importante. Jan Wiersma ta coordinador di Women's Football Pero, banda di esaki ta fungi komo koordinador di programa di FIFA tambe. Segun Wiersma, tin diferente proyektonan andando i resientemente a kuminsá ku Akademia di Mucha Muhé U 14 ku tin kompromiso otro aña ku Caribbean Football Union, CFU. Hopi proyectonan andando, recientemente nos a cuminsa cu academia academia di mucha muhe U 14 cu tin compromiso otro aña na CFU. Eigenlijk e grupo aki mi ta bisa ta un tiki special compara cu esun cu nos a bay cune caba pasobra nan ta echt muchanan cu ta awor ta desaroyando of cuminsa hunga futbol. Nos tin un grupito cu ya sa hunga pero tin algun gran parti di nan ta awor nan cuminsa futbol dus E staf tin un tarea un tiki heavy pa nan por ya traha ke muchanan pa asina nos por bai otro aña y hasi un bon papel. E grupo ku a koi kampion na CFU binti binti un a nan a bira ucho shete awo. Dus nan tambe ta eigenlijk bezig ta preparando pa asina nan tambe ta bai tin kompromiso otro aña y na binti binti kuater ta bai tin girls under 17. Dus bo por bisa nan ta bai tin dos aña di preparashon. Hopefully nan por bai hasi un bon papel atrobe un biaha mas. Y pa locual ta schoolvoetbal nos ta bezig eigenlijk cu FIFA mes cu a bin cu un proyecto pa FIFA for School. Esey ta unda nan tin un app cu tur school lo por haya. Anto y riba nan nan ta haya e oefeningnan cu nan ta haci cu e muchanan. E meta eigenlijk di AVB ta pa haci algo langdurig y bisa hopi biaha ta haci kort termijn pero AVB ke echt haci un campeonato via di school pa e muchanan. Esey ta algun cos cu nos ta bezig cune. Recientemente tambe nos a launch e referee course. Eigenlijk na Aruba nos tin dos femenino so como referee. E meta ta pa nos tin mas ser femenino cu ta bay cuminsa referee. Dus esey eigenlijk ta e meta di e bos cursus aki. Ok, banda di esaki kico mas bo ta bezig cune? Well, eigenlijk recientemente tambe mi a wordo apunta pa e functie di FIFA Forward. Mi a bay un curso na Miami. E ta hopi interesante, mi a siña hopi. Mi ta kere gran parti di lokual mi a siña ta ku FIFA ta eksigí hopi. Nos por haya hopi fondo, pero bo mester traha hopi rapòrt, bo mester monitor, bo mester hasi evaluashonnan. Tur kos ku nos gasta nos tin ku raportá. Dus esei ta bai ta algu di mi funksi nobo ku mi tin ku bai ehersé tambe. Obiamente e ta bai ta un tiki pisá. Mi ta spera ku mi no mi no por mi spera ku mi por balanseá e women's football i esaki. Mi no a kuminsá hasi e tarea ful den su totalidat pasobra nos tin ainda e infrastruktura ku mester wòrdu unlocked, ainda nos no keda kla ku standion. Tanten esei no keda kla mi no por ègt kuminsá hasi. hasi e functie aki pa dor ku e ta gelinkt na FIFA Forward ta gelink esaki. Mi sa ku nan ta bezig i i nos ta mi ta kere nos ta kasi serka di logra algo pero den todo kaso e FIFA Forward ta bai duna nos espasio pa nos haya hopi fondo i hasi hopi mas pa futbol i trahando strukturadamente no. FIFA no ta manda bo fondo sin bo tin un planning sin bo tin un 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 goal pa ku lokual bo ta bai hasi dus mi ta haya esei ta hopi great ku nos por prome ku bo haya fondo ya bo mester tene full planea dus eigenlijk nada no por bai robes. Y tambe djasabra den oranan di anochi The Fancy Faces Beauty Studio and Salon a habri su portanan oficialmente. Tabata un anochi special pa dos empresario hende muhe y hobennan cu a uni hunto y a crea un bunito producto di The Fancy Faces Beauty Studio and Salon. Angel Herman, propietario di The Fancy Faces Beauty Studio and Salon y su business partner, Richella Yasagaray, Ta yama tur hende bon bini na nan negoshi. Esaki ta un soño di hopi aña. Anto poko poko bo sa el a kuminsá bira un un proyekto ku a bira realidat i manera awe bo por wak nos a habri tur dos e makeup studio tabata habri kaba pero nos a ekspandé pa e beauty salon ku ta tur kos bo por bisa kabei, makeup, huña, pia, lashes, massage. Dus tur kos bo un dak. Bo spera hopi. Paso mi ta gusta tur tipo di make-up y mi t'ey pa tur tipo di make-up cu e cliente kier of mester pa tur temporada di aña. Wel e ta pa pone cu hendenan cu kier tuma les di make-up of no sa make-up por bin un beginners class. Dus esey ta encera un make-up class di dos dia. E prome dia ta un day make-up y e di dos dia ta un night make-up. Dus bo ta basically siña e basico di makiyahe. Dus bo bo por pinta bo mes tur dia pa un makiyahe di bai traha te un makiyahe di bai sali anochi. Anto despues bo tin esunnan avansa. Dus pa hendenan cu ta mas interesa den color, den carnaval, den arte, tur eseinan. Ta sinti mi hopi agradeci, super contento. Mi a sinti cu Aruba ta cla pa algo asina kinanan, dus algo nobo, algo exciting, algo cu bo ta bini y concentra hopi mas riba e servicio y riba e experiencia. Y of course tambe na un servicio di un calidad hopi halto. Well Aruba por spera hopi mas, hopi mas servicio, nos ta hende cu semper ta keda innova, bin cu cosnan nobo, dus nos no tin miedo cu nos ta biba riba un isla chikito. Dus tur cos cu tin eyfonan cu ta trata beyesa nos ta bay trece na Aruba. Well nos tin bookings caba, nos tin hopi bookings, Rushella ta hopi conoci den e mundo di makiyahe, dus nos tin hopi bookings caba pa december y pa carnaval tambe. Pero si nos tin luga pa mas, dus e ta mas facil riba Facebook of riba Instagram, social media bo ta haya nos of nos WhatsApp tambe pa haya un cita cu nos. Dus nos of course bo ta wak di pafo prome, pero semper ta cuminsa paden. Mas bunita bo ta di paden, mas bunita bo ta refleha di pafo. Dus anos akinan loke nos kier ta saca e bunitesa di paden pa tur hende bo wak e pafo tambe, pasobra di mes pafo bo ta wak prome, pero tur cos ta cuminsa cu prome paden. Mester bisa un lugar hopi bunita, un concepto hopi nechi, caminda bo ta wak nan trabou duro, prome cu tur cos nan soño, nan pasion, cu nan trabou duro awe ta bira realidad den locual cu ta nan beauty salon cu ta un tiki mas cu un salon, dus e ta un studio caminda cu nan kier comparti tambe nan conocimento riba e parti di makiyahe, nan ke comparti esey tambe nan cu. E otro damasnan, pasobra no ta tur ora bo por bini pa bo por hasi bo make-up y nan ta welen pa comparti esey tambe, dus pa siña otronan pa nan tambe por take care di nan mes. Pues mi ta esey algo hopi bunita. Negoshi no ta facil pero no ta imposibel, bo mester tin e kier, bo mester tin e constancia tambe, pues no manera di bisa bo tin cu bo tin cu bay p'e. Ta trabou duro. Pero kere den bo mes y e ora nan bo ta logra locual bo ke logra. Bo soño no keda sin haci algo cune, mi ta bisa semper. Y hopi importante sosten di nos famia, di nos amigonan. Esey den e speech tambe mi a bisa pa sostene dos damanan aki, nan famia, nan amigonan, pero tambe nan clientenan. Y sigur e damanan, pasobra asina e ora nan bo ta logra cu otro damanan por logra Nan soñonan cu nan a ta traha duru p'ele. Y mas cu tur cos, ke mi ta gradici nan pa kere den Aruba. Pasobra Aruba, con cu bay bin, tin hopi oportunidad pa comercio y mi tin sigur e damanan ki ta bay p'e. Aruba danki pa ta cu nos awe mainta. E Arubiano News ta brinda bo noticia di calidad y nos ta riba e plataforma di www.aenews.com, Facebook, Instagram, Twitter, Podcast y TikTok. Tambe directamente for di Sint Maarten cu The World at 7, Dutch Caribbean TV. Sigui nos, like y share pa nos keda den contacto. Bo ke duna nos kualkier informashon i òf notisia, propaganda i òf informashon, yama nos libremente na 561 1983, nos ta ei pa skucha bo i huntu nos ta hiba Aruba padilanti. Keda den sintonia ku e siguiente programashon aki mes na Radio Mas 105.1. Kada minuut ta pasa algo rond di nos ku ta impaktá e perspektiva di mundo. Notisianan ta kambia konstantemente den nos presente i ta aselerá e futuro. Entrevistando e protagonistanan i ta presente na e momento i lugar korekto ta mira kon notisianan ta impaktá Aruba i e otro islanan den region. Islanan den Karibe desaroyando positivamente ta pone ku Hulanda i otro islanan den Europa tin mas bista riba nos. P'esei mes, AE News ta konektá bo ku mundo, informá bo i eduká bo pa bo tin e informashon i notisia korekto.